Hola, amigos de YouTube. Soy Antonio Moraleda, el abuelo de la informática. Os voy a enseñar en tres pasos rápido y sencillo cómo cambiar el fondo a una fotografía usando el borrador de fondos con el Photoshop, claro, del cual soy bastante aficionado. Primero, tenéis que dejar en el escritorio, guardáis la foto para la que queréis cambiar el fondo. Y en este caso es un paisaje y el cielo que le vamos a cambiar. Este cielo en el Google ponéis cielos espectaculares y salen muchos. Cogéis el que más os guste y lo metéis en el escritorio. Y ya los tenéis preparados para que se os haga más fácil. Bien, después de este preámbulo abrimos el Photoshop. Nos vamos a Archivo, Abrir. Buscamos la foto. Aquí la tenemos. Es un rinconcito de mi pueblo, Quintanar de la Orden. Bien, nos vamos, pinchamos con el derecho en el borrador y elegimos herramienta borrador de fondos. ¿Veis? Le tengo puesto un pincel, aquí arriba se puede cambiar el tamaño, bastante grande, con el fin de hacerlo rápido. Pisamos la tecla Alt. Pinchamos con el izquierdo y allí donde hemos pinchado, ese color es el que va a borrar. Otro color no lo borrará. Vamos a ver si es verdad. Haciendo clic con el izquierdo y sin soltar, pinchamos y empezamos a arrastrar. ¿Os veis? ¿Veis? Se va borrando el fondo y va dejando solamente, va borrando el azul, va dejando el otro. Sí, seguida recta, seguido, seguido, seguido. Hasta que lo borramos todo. Bien, una vez borrado, nos vamos Control J para duplicar la capa. Aquí a la derecha abajo lo tenemos. Ahora, siguiente paso. Archivo. Abrir. Buscamos el cielo que le hemos preparado a esta fotografía. Aquí está. Lo abrimos. Bien, una vez en el escritorio, nos vamos a selección todo. Como veis, ya está todo seleccionado. Nos vamos ahora a edición, copiar. Lo quitamos. Edición, pegar. Y ya se ha pegado. Ahora, edición de nuevo, transformación libre. Entonces ya lo dejamos preparado para estirarlo y colocarlo a nuestro placer, como queramos. ¿Veis? Se va estirando, estirando y tapando todo lo que era el cielo. Una vez terminado, pinchamos aquí y decimos aplicar. Y prácticamente ya está. Nos vamos a la sección capas, aquí a la derecha. Pinchamos la capa de arriba con el izquierdo y sin soltar la arrastramos hacia abajo y la colocamos entre las otras dos capas. ¿Os dais cuenta? El cielo ya se ha cambiado. La foto ha quedado totalmente distinta y un poco más espectacular. Bueno, amigos, esto ha sido todo. Que os aproveche y os espero en mi próximo tutorial. Adiós.